Okay, everybody, can you hear me? If you can hear me, raise your hand. Mahalo a nui loa, and welcome back to Mele a me ka Moʻoʻōlelo a me ke Kuhi o ka Lima. This is our class about songs, poetry, the histories, and the motions. Yeah. Unique in so many, many aspects. Because remember now, yeah, pili ka ʻōlelo o ka mele i ke kuhi o ka lima i ka hula. That motions, words are connected, and they're connected to the motions in the hula dance. So today our question was, Aihea ka waiwai o ka mele? Aihea ka waiwai o ka mele? Where is the wealth? Where is the importance? Where is the richness of the mele? And I like to respond to all of that. I've listened to all of your reflections and beautiful reflections, fabulous reflections. What I like to do is share with you an oli, and it goes like this. He waiwai nui ka pono o nā kūpuna e. He wai hānai no nā ʻohā e. Ola ke kalo i ka wai e. Pūʻaliʻali i ka wai ʻole. Ola ka hā, ola ka wai, ola ka ʻī, e ola nō i nā pālili e. E hō mai ka wai, e inu kākou e. E nā kini lani, e nā kini honua, e hoʻomalu iā ka wai kapu o ka lani e. When I thought about the question that I posed to all of you, that question was based on this oli. He waiwai nui, rich, valuable, precious, important. Ka pono, the order o nā kūpuna of our ancestors. And I know I've spoken about that order, the order of the akua, the aumakua, the kupuna, the opio, the keiki. I've spoken about all of that. And so I bring it up again. That is where the richness is of the mele, in the pono of our kupuna. He wai hānai, the waters that feed, the waters that nourish, the waters that perpetuate the life, no nā oha of the young of the kalo. These nodules that spring forth from the corm of the kalo. It is the water that gives the life. The life of the kalo, the life of the oha, the life of the hakumele, the life of the mele. It is part of the richness, the richness, the wealth, the importance. Ola ke kalo i ka wai. The kalo is healthy. The kalo thrives. The kalo lives with water. Water, water. The wisdom, the knowledge of the pono of our ancestors. Pū ali ali i ka wai ole. And when there is no water or the water is not good, pū ali ali no ke kalo. Then the kalo grows misshapen. It doesn't grow well. It grows weak because the kalo The keiki, the moʻopuna, needs the waiwai nui o ka pono, the wealth of the knowledge o nā kūpuna, of the kūpuna. Kupu nō i ke kupu ʻana i ke kūpuna. Kupu mau nō i ke kupu ʻana me nā kūpuna. The root is kupu, to grow, to thrive, to flourish. Kupu. Grow. Grow in the growing with your kūpuna. Kupu nō nā moʻopuna. Kupu nō i ke kupu ʻana me nā kūpuna. And there it is right there. ʻO ia hoʻi hā. ʻO ia wale nō. Because if we no more the kupu ʻana me ka ʻike kūpuna, how we going to grow in truth with the values of our kūpuna? You cannot find that anywhere else. I don't care where you look. It's with ka noho ʻana, ke kupu ʻana, ke ola ʻana me nā kūpuna. ʻO ia hoʻi hā, a ʻo ia wale nō. Ola kākou i ka hā, ola kākou i ka hā. We live, we are healthy with the hā. The hā, the breath. The breath of life. The breath from Hāloa ke kalo a me Hāloa ke kanaka. We are the moʻopuna and this tradition of growth with kūpuna comes from those kūpuna and mau nō me mākou kēia mau kūpuna and continues with us. Us. I kā mākou mālama ʻana me ka pono i kā mākou mau moʻopuna. Yeah, as we nurture our grandchildren. Yeah, as we nurture our grandchildren. Like Hāloa ke kalo a me Hāloa ke kanaka i ko lāua mau hānai ʻana a mākou, a i like pū me kā mākou mau hānai ʻana o nā moʻopuna a mākou. That legacy, that cycle of life continues, and it is he lei waiwai nui. It is an adornment, it is an encirclement of richness. Pili nō lākou me mākou, a pili nō mākou me lākou. And we are connected in this tradition, in this richness, this wealth, this importance. We are connected. And pehea ko kākou kuleana i kēia pilina me nā kūpuna o ka wā ma mua, a hoʻolahalaha nō me mākou i kēia au hulihuli nei, ka hoʻomau ʻana. We have to perpetuate it. We have to know and understand who we are. Not decry all the time who we are, but know and understand. We have to know and understand. Ola ka wai and the water, the water lives. So we have life in the breath, the breath that came from Hāloa ke, ke kalo a me Hāloa ke kanaka. One providing sustenance, one providing life. The father of the lāhui, the kūpuna nui o ka lāhui, ʻo ia hoʻi ʻo Hāloa ke kanaka. Then we have ola i ka wai. Now, like the kalo that needs water to grow healthy and strong, not pōʻaliʻali, but healthy and strong. A ola maikaʻi, ola me ka ikaika, ola a nui. We need water. Water. Ka wai ola a Kāne, a pili nō mākou i ke akua Kāne i ka inu ʻana o ka wai. And we connect to the god Kāne when we drink his kinolau, ka wai ola a Kāne. Ola nō kākou i ka inu ʻana o ka wai ola a Kāne. Pili nō kekahi kekahi. He mea no ka hoʻomanamana. He mea no ka hōʻola ʻana. He mea no ka hoʻomaikaʻi ʻana. Iā mākou, iā kākou pākahi, ka inu ʻana o ka wai ola a Kāne and we connect the kalo, the man, to the wai ola a Kāne, the living, the life-giving force that comes from the water. And then finally we get ola i ka ʻī, ʻī, the top, utmost, superlative, superior. E, E ao, the enlightenment of E, E-O, the physical embodiment of E in the hawk. Ia, the thing, the he, she, or it. Ka ʻīʻī a mamau and the Kumulipo. Oh, pili nō kekahi kekahi i kēia ʻōlelo ʻī, kēia hua ʻōlelo ʻī. The spirit, the force, most powerful, most superlative. So this is our legacy, our lineage, the breath of life, the waters of life, and the spirit within us all that perpetuates life. And now we come into this world and we are the embodiments of all this waiwai. And if we don't see us being these beings, then we lose. We lose. Because the minute we lower ourselves down, we've lost. We have to uplift. Uplift, yeah? Hāpai aʻela nō me ka pono. Always. O hana nō kākou i ka hāpai ʻana nō i luna kekahi kekahi. We have to uplift one another. A me kā mākou hā Hawaiʻi and our traditions. We cannot just ka mea, ka mea, ka mea about this and that, but when it comes down to the reality and the truth, we don't practice our own. Auē ke aloha ē. When we put more value, when we put more value on Facebook than on truth, auē ke aloha ē. ʻAʻole kēlā no ka pono. That's not right. That's not right. E mālama pono. Be very cautious. Because, you know, kou ʻōlelo, yeah? As said before, aia i ka ʻōlelo ke ola, aia ka ʻōlelo ka mana. That, that, that has so many, many reflections. And one is, watch your mouth, because what you say gonna come back and eat you. Huli nō kou ʻōlelo ʻino, a huli nō a ʻai nahu nō iā ʻoe. If you talking bad about anybody for whatever reason, mālama pono kou ʻōlelo, mālama pono kou waha. Auē ke aloha ē. Ola ka hā, ola ka wai, ola ka ʻī. E ola nō e nā pālili. You know, life, life to the pālili. What is a pālili? He make nō ke kalo, a ola nō ka pālili. The old taro stalk has passed, and the shoots, the pālili, survive. The ancestors eventually pass on, and the descendants will live on. That's pono. That's a cycle of life. That one word contains that cycle of life. And now is the time to hoʻolohe i ka ʻōlelo o nā kūpuna. Hoʻopili nō i ka ʻōlelo o nā kūpuna. Mau nō ka hā o nā kūpuna o Hawaiʻi. We have to follow, we have to listen, we have to be and perpetuate the hā, the breath of our ancestors. A ʻo ia hoʻi hā. You always hear me say that. A ʻo ia hoʻi hā. A mau nō ka hā. Hā loa ke kalo, hā loa ke kanaka. Hānai, hāpai, hānau. A mau nō ka hā, ʻo ia hoʻi hā. A maopopo nō iā ʻoukou, you understand. So, e hō mai ka wai. Bring the waters. Bring the waters. Pehea ke ʻano o kēia wai? Ka waiwai nui o ka pono o nā kūpuna. Bring me the waters of the pono of my ancestors. E hō mai ka wai! E inu kākou e and let's partake of the knowledge, the wisdom, the enlightenment. Not the pilau, the lepo, the kapulu, and the ino. Why we like perpetuate that kind of stuff for? The proverb says, ʻO ke aloha nō ka mea i hoʻōla ai. Love will perpetuate life. Not ʻino, not hakakā, not hoʻopaʻapaʻa, not hoʻonāukiuki. ʻAʻole. Ke aloha ka mea i hoʻōla ai. Hoʻolohe mai. E hoʻolohe mai ana ʻoukou, a e hoʻokuli. Pehea lā? You gonna listen or you gonna play deaf? Or you gonna ka mea ka mea Hawaiʻi, but you gonna uh, hoʻohāʻole, you gonna act haole. Which one you gonna be? Ah. Wahi ʻinamono no ka noʻonoʻo ʻana. Food for thought. Think about that. So let's drink of the wai, the waiwai, ka waiwai nui, ka pono o nā kūpuna. E nā kini lani, e nā kini lani, all the ʻaumakua in the heavens. E nā kini honua, all the ʻaumakua on the earth. E hoʻomalu iā ka wai kapu o ka lani. So at the end, the puana, when we bring this into conclusion and to its fruition, we call on all the aumakua in the sky in the heavens and all the aumakua on earth to protect and bring peace and harmony to the sacred waters of our ancestors. The sacred waters of our ancestors. He waiwai nui ka pono o nā kūpuna ē He wai hānai no nā ʻohā ē Ola ke kalo i ka wai ē Pūʻaliʻali i ka wai ʻole Ola ka hā, ola ka wai Ola ka ʻī, e ola nō I nā palili ē E hō mai ka wai e inu kākou ē E nā kini lani, e nā kini honua E hoʻomalu iā ka wai kapu o ka lani ē. Of great wealth, of great richness, of great value is the pono, the perfect order o nā kūpuna of our ancestors. He waiwai nui ka pono o nā kūpuna.